So lakini kibona gonkorera babego. Kemuntu maite nayo na tutageti kuira mangana yayo. Lakini gonkorera babego soro nkina kogosiro gonkore nkyo kongumesere nkoro babego. Turangosera nando maito kusebwa chito kachinchuka umuntu munga. Bono sikuisi lazima kirenge turwane esegirwa no tumai kuikwana kusikima gokoreka. So lakini kibona gonkorera iga. Kemuntu maite naye tutaitu bwancha kakitokora mangana no mupango kwa mangana yaere. Manyu soro kale kongumesya nkoro sana. Ngokumisa sekibono kakikwa chito kachinchike muntu mangana chenchi tina kinabire. Usitwara ko kwane bintu toigwana kwanza kore ngomuwa babuya bono ikotakete kurwane segirete. No muwa bande nchene nubururo bwako gara nacha konyakurwana nchitindi monto seyekene. Tigarenda mangana ikisegi tato tete kurwane segirege tari lazima kirege to kirwane ruke makaba. Tigatoteba ni ekene usoro. Nchale kene na chite nganyoma. Gone kene kwa chito kanyoma. Na nyome turakini njale ngimna no konyoma. Musachori ometa nyome to moikoyo. Na mamu mwabo tatete moikoyo bona akamuseri bono omusacho yakanyoma kumba konyoma nusuto bosa ere anchito moikoyo akamubwati ku Nairobi bona agantiga na bayenga boni enanyoma iri mamu mwabo gusembere na ngwagachire musacho na agachire nonya isanyoma tera nitino ineri tukemona na matanga nko basobo tagachire yani lakini ngosena gwakanete chombe ena akanete lakini angeto ko bokoti ngirituka na akanete ngete chombe nwembona ninchibwate ngachisagaleti bote na chiriri na ngo kotebi ngende kwa oira nigesali sobo na chisagaleti ese kase neria ekase nero nunyo temusikolyo minto obe kemuma ngaibona chi kemuma no ale skisi akontomera wevu aye kemuma chitakanda Dubai akontomera besa akontomera besa ntambi sana to bona etogwake sabri nakabikira cyanga cya mtumba rode yange ne ya mtumba yeye ne yeduka ngota ntumirete kemuma minto skisi yani ka kyamenye tobo mobi yesa chitaga tororokanira sana yabeirege kama tagare ngaki yabe mwa mtikongosera ne lakini ne story yari tukolinga kemuma bono kemuma nabwate eksenkera abwate gaiga Kenya taragenda bono exek musko mwabane nasagarire tichombe ninchengende nchucho umusachu yanga tichombe bunangire seito chetini yetika nkira kini bono ayengwa mwanchite kwa chito kwa mwanjo gantika bono kwantike kwa mwanjo nganda ko tebyo soleken tari ko seninta gwa nti musachu ina mwanchite muna tuna roche ayo ole ngora kwengonya wesigo libune kwe tari wesigo libindo konyara metinda ababuja ikoncha kwa kwengonya wesigo libono nkarra no musachu yaga akantebiani promise ebintebi yakantebi na uchiko arana sobo ayi nyumba yerige na obugima bwa sobo buya yani obuyankali ebintu ntanya kuri antigetera ken bono montoko yani ngaboro yani ngange nyomete bono nkaro sangacha lakini bwana ngento karokia garete kange chinkaruga igane sinchu kwenge ngora lakini yaralengi bwangu akunya yani ibintu buna natete bwangu bwanga hago nkora nkatake nyomba nkanyora bwaga chire nyomba ngo takakende bona na nkwengo manyongora nende butaka bwensi bwa kunyana usebwange ndi wantete nkwendo rosabe pipi gusenkolio waendi amatobe ugachuka ankoli gusenaki bona nchikaro lakini ibintu nabo bigo change ama na bokorosa pole rende lakini gosire bintu nabo biga change ribono bibeti afatali arabone gabyabire nchine ndi aba na magoso bona yani uko ntigero botaka ngasinga njiro botaka yani okoba bwangu mete na rocha abantu eke golikiane banyome nkwaroche ochabele abachakanyome nanchira kanyombocha mwara uli twasomete ne na busibuliro no kutochanda nera achitaka soka ubundi gete yichinso gochi ma ubona umuntu bwate focus naki okoli pya chinsa banyakora naki chinsa cyarengana ande cyo okorege cyarengana ande cyo okora bona nincha na bana seta nsanjiri go tumeka mwana yosai no nki bono ekina na chisekorgereri nintwale nyombe ne yirige naye goroba obe tubwati umuntu wanchite nabokorosa kobero nkwa mise tiri kwa nyaso sana yani matena alinga kuna kwerengera kira litu kupaka na kwebo na ruka kisare ke mu yani na aliko ko miss yani lakini naembo bukwa kurite yani ukange babu wangu ni wete kwa nyomete omutienya mama na chete omuntu nabo kwirana na okwirana tari mutenyo yo wata yo mutenyo na enkwa ngashi omutienya yo wata yo mutenyo ako kungaina ema tukalenga na beta baka 5 months ngama cha kunyoma na beta 5 alafu nguchiko tarasi no nchiko kora kichikubuge bichuri alafu mosoti kuchaba kwanza gerera abantu bakabe lakini umasoti mbi yatimoka abana kwanza ndeli yako sirano ndama samba chiti no go sirtino chiko sana sirete
Tunaona kumurira bunanta murire tubona tindo cyose nasi. Kibono nkinera ka kimusacho munene nkyo gwitingere ngori. Ibona mbache twagachaka bikori na abanyanjoka. Gosaro getu. Nabokoro nabade nabora sangia ruto kukore kwirenda ukwengenta abantu abarogi berusi nga yita so nanchite kunyo kukuhira omunuga urinera abwato twalengayo musotoranya tira umuntu yo karoto nakonyomire umuntu yitagocha kubwatira ndi ya atakombwa ati naho tabya aho kwendrume matuka yense talimangi aho kwendrume sana sawa ubona ke muntu na ende stereo mu ikoyo lyako muira tago ntakapendo mitomo ikoyo oyu tuangu kan ikoyo yani baliri burure bunaye kuongetani burure ngabona bora sasa figa iga no chino nenda kanga na igabono akandore yani orani gintu bosa igona baba kancha ina omuya babo musungu na murocharo muntu naro kurigereriga gwateba aba bali bakomera chintetere to kumya yona na choro yani okurigereriga gwateba yani gwateba musacho guta ukurigereri umusacha bono naenda nere yani turi kunya kurige kaki iga akanda kanige kanga na iga bunenchoke burure arabono nene bone gento kietane tipi kwande gesongo timanye tukwana gesongo haye to omo isukame to ukwane gesongo bano na bwara yoroche ngoti manale ngo muntu ukwane gesongo agesta kubone subscribe no bio kale no gwate nani kwashakira osmeri osaro karati osaro kusina kwa muta bano muya nje nataka kubuli kusina gwate bicha ya morore ntige kubona nkingo irwa bayikoyonje alafu manye teke muntu gwante bireke lakini shida mwisiko yabwata bwate kansa kansa yani matukabo talima yani bona tenya saa barwanire ona nya saa afu gwante bireke na njenta teko gwate bireke nayo mate tote banie kene nanchuna na chete bintu bikaba mata mangana chenchiri koniga nande nkona kukinande na nyomire na bera maskani na le kinyoro kidogo nande kwachire nanda na nganjete bono mono bono lakini nchene kitu kwa kana chombe nande ke sare no ari nande na bwata maskani numero chiga no na ari tukwa kuna kumuchanda tukwa rochita tabwati mangana ma baba na ngembole to mwana uri akorokana bakabwato boiri na baba chakchani Agaranga matena na bakuirana na singinjaru mumwamwa kubona kuirana nangaki ogwacha komotogeri kindi nacha komotogeri kindi gesare bunale buyeiga mbiyare gesare bunale buyeiga onte inko motogeri kindi bunale black beauty buyeiga chocolate na atika kumpimba bo gesare to buye kaine bomwa gesare bunale kindi ga nayo tete kumpimba kwa sekina gibo chikya ya nayo musupu bono gesare bunale kindi ga kwa so gesare neno bali muna twala atari mbaliri na akafiga na abwate agirende nayo gwate wanjitingo kwana gesare bunakale smart gancho kwanza ngocha yani nkorara butukunanyura bunale smart na kesabu yani nabora abatonganje tigana na inje ningwanje teke mundu wande ngento nataka ngoboli na ndo ntebya kurwa somo yo kuturo twatware jisida chinyingi na ndo tukire tuira no chugwanja ni kwaita ono nchege nteka mota etumanye tigana na kuchandikana gesara njua ebwancho pe mukungo kabere osoro lakini nkyo nchaira somo lyo na ingira lakini osoro nchaira yankyo ngere michando goikira igo ono kakini ngende mukwanire nga anchabo yokabira yo bomutangani abo yokabira asikinki matagenda kimuntu gakina kwarore gocha komoseri tali rais none kinyoro kratebe ngobono nkyo seri nageteba ninki kimuntu lakini omete mna Romeo and Juliet bapinge tu sana lakini paka bagakwamo ono ntuna batoko kwamora kinte ono ke sarnere to averoro to kunere batato avero erna bana Romeo and Juliet nangona ende awori bona ko vero tu bona igen to kwancha na ga karanja ga kutomo maskani asinge njutali mobe mono ita cha kurwani kwa sister yao kwa no ko rwanchire yo mwana uri abwata chinguru chimbe yani abwata chinguru ekororoka no mwana uri na chonsina amanyinga na karamu uri na abwata chinguru na abwata amanyinga chonsina yani ngobwete nche montanya konyegeri buna gisara mate ngento ko mata na mauga kara munta konyo mabere ko sa kongete mono mauga yara mari to bona kubwata konyegeri mwana uri abwata chinguru chinkongu sana mono koraki ancha yani mukungu okaberere yaya ga ke muntu bono ngo sunchota gete bono ngakyo gete ko sunchota takaine nae mukungu okabere ya bona abugwachi gonso Esteri nkane kwerera abantu bona osoro nkonyoma ndo mwanji uso mwali ngukonyoma indi andi ngukonyoma buno yo kabiri usura talbiyo wonkolera
Ono Tari biyo onkore ruzo. Ngo ta inde ke tota manyete. Tari biyo onkore. Tiga ko kora iko tiga ko chaka korera. Tari biyo onkore. Tiango te bi ngento to chaka ko ta ko chaka ko ingonya. Tiga ngo te bi ngento tamanyeti. Oba te karo mukungwa nyamiru yo kabere. Ive mine tinga ki musacho yo tanje tiori yo kabere. Mutangani bunanji to yo kabere. Kwanza nyendiria mwanji tikanga nanyo mu yo kabere. Iko bono naye ngwancha mono. Nandi naye ngo chako bera naye mono. Era ko bero rotu no. Sawa, rolio era kubere nyumba nga, tutobera nayo nyumba ya. Abunda isi. Alafu nyumba yayo kwenda kumukwano ndi mumuti. Anabonda agenda no nyenkabere go. Sawa. Kora nyenkabere na kigona kyo injo kuchikolikyo. Uso kwanda komoro kusemo yale ko kumukwani kana ere go sina ataka go sino korabeli ko mochi. Yani go usa. Nchiba ntobera na elioka nyumba ya itonko nyaka cha kwanza kirasi. Nyaka cha kirasi kiga tumanya kobera mchinaye. Twana twa mukwani usa. Aburo olimpia. Igo ndito kuchakwaga chabona. Ona ubete. Nchiba nimbekira nete wabesa sike. Dali una dinalo no kata mangana yime. Nani nchini mbwa chibese yondoke mumantu merete edora. Ya. Ni mbwa tebese. Na bongo kuchangira. Nchangire go tiaro ese kanyire ngo chirabe lakini chibese nchira ntumerete ntaragenda agali bank Western Union. Abura bango go chiese bakagali posta Usina go chenjiria posta. Tali posta. Squeeze okwanda agali Western Union aka coding karoba go ntumere sesim. Kana no dinega ali paka Western. Ya atari Western ngote busongo chiduka. Western Ekoro ku Western Union okwanda agali wate ye watchman ele naki apali nataka kutoa pesa Western Union. Ukoma Western Union ogotabi wapi kodi kwa morokia kodi eli okwebeba kwewe kontari gicho mbwate kibande kyane naye webesa muna ntarenda guchirusi iwa Western na venge mpesa ya ngumbu na venge mpesa ukwanyore ngaisana ende chibe ikomi isana chabeire ikomi na tomerete ke momo minto akekoroka nakabwate gasana agali tokore ngaki okwenda uriya ma gogo chirusi ayo tochora gusina kugura mabati na chingure sumari nemete tara asi nyumba yetu tabera nene matabori ntari kwagacha yokoma ngo chikoma yes cyo matabori no mata kemoni tutagontumira kemogontumira bwana kuti nicho mwana omwabo bieka kemagontumira chibesa kemagontumira besa biesa ubwanjani bona banya sama etenga atubangire tukabagenda konya kwagacha nchibone yati ndikori kumasache tiogwata besa ubwanjani neba niche nkugura ndagara credit konkugura iko nini nto kuri obwanjani bwago turi chibesa cyane ayo bwanjani no bwago nje chibesa ne cyane bigo chamo to gutumiko obwanjani bwago nje totumike chibesa cyane ngaisana mete yende sana cyabere iko hona igana kingi takanda no kera tu asi chibesa tu abangira mangana ayo alafu gento kero rumate nande nana ngote bintu bya change sana kora mungore na aramirwe kinyore kenta getengo tebi nayo bwerwa nkoro yago nkonya sana ngukura bantu ngondama bale sana kese nyuma kesale bakonya kondama nganga nchineli chara nini ndemerete mukungu otaro chikende otari kompiana na bana mwate nona ebunore gano tara enyome ya onyendi ya lenge street abana ba igentu kinge ncho sana muntu kujikorara gwata musacho into abete nangine nkonyoro mwe